Hodiaŭ ni volas paroli pri tri sciencistoj laŭ la programo. Estas Ole Rømer, Oleo Rømer, kaj estas Hotso Ørsted. Hotso en dana lingvo signifas Hans Christian. Ankaŭ Hotso Andersen nomiĝas Hans Christian Andersen. Kaj tria estas la moderna atomfizikisto Niels Bohr. Tamen eble mi volas komenci per neanoncita dana scientisto. Temas pri Tycho Brahe. Tycho Brahe fondis la modernan astronomion. Oni povas diri, ke Zamenhof fondis Esperanton, sed tio Tycho Brahe li fondis la modernan astronomion, kaj nur ko mi mem, vi ne povas legi, mi pensas, sed tamen mi mem povas legi, Tycho Brahe, kaj li vivis en 1546, kaj mortis en 1601. Tio signifas, ke li komencis observi la steloin antaŭ la invento de la lorno. Ne existis lorno, ne existis teleskopojn. Sed tamen li tre akurate observis la steloin en la ĉielo. Li ja bone scias, ke tag mese la suno estas en la culmino, estas plej alta en la ĉielo je la dekdua horo tag mese, ĉu ne? Kaj do li havis celilo, vi povas imagi se oni havas du ŝnurojn, oni povas celi, kaj tiu celilo havis la direkton je la suno. Kaj do estis alia celilo, do li povas vidi, estas 0 gradoj, estas 45 gradoj, estas 90 gradoj, do li povas celi. Mi tuŝis la mikrofonon, bonvolu tion ne pli fari. Sed do li observis, kaj jaron post jaron li observis, kaj li faris amasan da observon pri la. Sed li ne fariĝis tiom konata pro tiu grandega laboro. Mi pensas, ke li fariĝos plej fama pro libro pri stela nova stelo, ĉar en la jaro 1572 li vidis novan stelon, ĉar normale kiam oni observas la ĉielon, ĉiam estas la samaj steloj, ĉu ne? Sed unu belan tagon en 1572 li vidis estas nova stelo en la Cassiopeia, kaj di ankaŭ do li sciis, ke ankaŭ li devus vidi ĝin dumtage, kaj fakte ankaŭ kiam la suno brilis dumtage, li kapablis vidi tiom novan stelon. Kaj tio do estas hodiaŭ oni bone komprenas, ke estas supernova, kiu eksplodis, kaj ĝi estis tiom forta, ke ĝi lumis dumtage. Kaj oni daŭre povas observi tiun stelon, sed post la eksplodo estis granda nubo, kaj ĉi tiu nubo nun estas 20.000 lumjarojn. Sed estas tiom malofta, ke homoj kapablas observi eksplodon de supernova. Do li estis tre bonŝanca, kaj eble li estas pli konata por tio. Kaj li observis, kaj li konkludis, ke la suno ĉirkaŭ iras la tero. Li certas, ke la tero ne ĉirkaŭ iras la suno. Kaj li diris, se estas tie, do la steloj devas iom moviĝi, ĉar se la tero ĉirkaŭ iras la suno, do la tero ja estas en diversaj pozicioj rilate al la steloj, kaj tion li pensis, tion mi povas observi. Sed per siaj instrumentoj li nur povas mesuri distancon de kvarono lumjaro. Li diris, eble la tero ĉirkaŭ iras la suno, sed do la stelo devas esti tre tre foraj, kaj oni tute ne povas imagi, ke la stelo estis tiom foraj, sed ili estas vere tre foraj.
la plej proxima sunsistemo, la plej proxima stelo al nia tero estas kvar lunjaroj. Do la unu vidpunkto li pravis. Li ne povis observi alian, sed poste Galileo inventis la lornon kaj oni povas pli precize mezuri. Sed sur la lito kiam li mortis, li ripetis: la suno circaŭiris la tero. Estis la lastaj vortoj de li. Sed poste venis mia nomo frato Ole Rømer. Li patro loĝis sur dana insulo Rømø, kaj poste la patro prenis la nomon de la insulo, kaj pro tio li nomigas Ole Rømer, kaj li naskiĝis en 1644 kaj mortis en 1710. Kaj li komencis labori pri la observaĵojn de Tycho Brahe, kaj oni volas publikigi ĉiujn observaĵojn en libroformo. Mi pensas, ke fine estis 22 volumoj de observaĵoj de Tycho Brahe, kaj li multe laboris pri tiu afero. Sed do estas grava afero, kie li faris siajn observojn. Se francaj astronomoj povas uzi la observojn de Tycho Brahe, oni devas scii, kie lokiĝis la observatorio. Kaj do oni trovis la observatorion sur insulo V, kiu situas en Øresund, meze inter Svedio kaj Danio. Kaj do oni trovis la justan lokon. Kaj do li komencis kunlabori kun francaj astronomoj. Mi fakte vizitis Francion dum novembra monato lastjara, kaj mi kunportis 3 afiŝojn al la Esperanto-klubo en Parizo, kaj mi unu fojon varbis por la kongreso ĉi tie, kaj la rezulto estas, ke la francoj okupas la unuan rangon laŭ partoprenantoj. Do mi tre ĝojas pro mia efika vizito en Parizo. Sed en la biblioteko mi legis pri la meridiano, kiu pasis tra Parizo, via ĉiuj scias hodiaŭ la nula meridiano trapasas Greenwich en Londono, ĉu ne? Sed kiam Francio estis grandpotenco, la nula meridiano iris tra Parizo. Poste la angloj fariĝis grandpotenco, kaj do la nula meridiano iris tra Londono. Sed en Parizo mi loĝas tre proksima al la ĝardeno de Luxemburg, Jardin du Luxembourg, kaj estas bela parko, estas tre simetria, kaj estas horloĝo en la kastelo de Luxemburg, nun ankaŭ estas sidejo por la franca senato, la francaj politikistoj renkontiĝas, kaj do estas simetria linio ĝis la observatorio de Parizo. Kaj do mi diras, mi volas stari sur la antaŭa nula meridiano, kaj mi iris en la parko kaj mi staris sur la linio, kaj tuj komencis la sonorilo sonori. Estis la dekunua horo aŭ deka horo, por ni estis miraklo. Mi metis la piedon sur la meridiano kaj la sonorilo sonoris. Mirinda afero. Ĉar ilo estis kaŝita en la teo. Jes. Povas esti. Sed do oni volis kunlabori kun la astronomoj en Parizo, kaj do oni devas scii la longitudo. Do la longitudo de Parizo estas nulo, sed do oni devas scii la longitudo de la observatorio de Tycho Brahe sur la insulo V. Kaj pro tio oni samtempe observis en Parizo kaj en Danio. Kaj oni studis la lunojn de Jupitero. Hodiaŭ oni scias, ke estas, mi pensas, 53 aŭ 63 lunoj
kiu circau iras Jupiteron. Sed estas qua tre grandai lunoi kiu circau iras Jupiteron. Lau grandezo, nia luno, la luno de la Tero, occupas la quinan rangon, lau grandezo. Sed la tri lunoi de Jupitero occupas tri locoi inter la qua unuae. La plei granda luno en nia sum sistemo estas Ganymedo, kai dua estas de Saturno, estas Titano, kai do venas Callisto, kai Io, kai Europa. Sed Ole Rømer, kai liae kollegoi en Francio, volas studi uno luno, kai tiu luno havas esperanta nomo, imago, estas luno con esperanta nomo, la nomo estas Io. Estas la nomo de la luno kiu estas plej proksima al Jupitero. Kaj di ĉirkaŭiras, rondiras Jupiteron dum 46 horoj. Kaj do li sidis, lia tasko, la tasko de Ole Rømer, estis dum unu jaro observi io la luno de Jupitero. Kaj do kiel trainoi oni povas fari horaron, oni povas antaŭvidi, kiam oni konas la tempon por unu rondo, unu ĉirkaŭiro, oni povas fari horaron. Kaj li faris tian horaron, kaj observis, kaj observis, kaj samtempe oni observas en Parizo. Kaj se oni do havas samajn observojn, oni povas, kiam oni ankaŭ kiam oni observas, oni ja devas koni la tempon, oni notas la position kai la horo kai tion oni faris en Danio kai en Parizo. Se do estigis iu tre stranga fenomeno, kelkfoje dum la jaro la luno aperis antaŭ la horaro. Estis stranga afero, kelkfoje kvin minutojn antaŭ la horaro, eĉ ok minutojn, eĉ dek minutojn antaŭ la horaro. Stranga afero. I alia tempo de la jaro, la planeto, io, malfruis, stranga afero, kai uni multiple pensis la aferon, ciu ni ne suffice accurate misuras, ciu la horloggio bone funccias, ciu mia lorno au suffice bone funccias, kai estis ja tre stranga afero, kai tiam uni ja pensis, che la lumo momentane iras, se uni premas butonon, tui estas lumo. Uni tuta ne povas imagi, che postulas tempon po la lumo vituri tra la aero. Sed mi pensas, che hodia vi ciui scias, che la lumo de la suno dis la tero dauras 8 minutoin, 8 minutoin kai 20 sekundoin. Sed tamen, tu ne estas stranga afero, se vi rigaras la belan sun subiron, kai do fine la suno preskaŭ malaperas, sed fakte la suno jam subeniris an 8 minutojn antaŭe di fakte malaperis, sed daŭras 8 minutojn por la lumo atingi la teron, tio ne estas stranga afero. Sed do Ole Rømer ek havis tiun genian ideon, ke postulas iom da tempo por la lumo atingi la teron. Vi povas imagi, ke estas konstanta distanco inter la suno kaj Jupitero. Kvankam la orbito, la vojo pri kiu ĝi rondiras estas elipso, preskaŭ estas cirklo. Do oni povas diri, ke la distanco inter la suno kaj Jupitero estas konstanta. Sed la Tero rondiras la sunon. Eppes, vi volas clarigi sen bildoi. Tu vi povas imagi, che tio estas la meso de la universo. Tio estas la suno. Kai do la Tero circau iras la suno. La vojo estas la unuae spectanto, cia di lua vojo, kai tio estas la suno. Kai Jupitero situas en la technikejo. Do estas konstanta distanco inter la suno kaj la technikejo. Sed kiam
la Tero estas ĉi tie, estas pli longa distanco al Jupitero, ĉu ne? Kaj do la lunoj malfruis je la horaro. Kaj kiam la suno, pardonu min, kiam la Tero estis je la alia flanko de la suno, la lumo alvenis pli frue. Kaj mi pensis estis genia ideo, kaj li skribis francan, li doktoriĝis pri tio, kaj mi pensas, ke nu estis kvar paĝoj. Estas unu el la plej mallongaj doktoro laboroj en la mondo, mi pensas, sed estas ja vera epokfara. Kaj ankaŭ fakte tio malkovro ja estas la bazo por la relativaj teorioj de Einstein. Do estis ja mirinda malkovro. Kaj li faris multan laboron pri scienco, sed en Kopenhago en 1712 estis granda fajro, granda parto de Kopenhago forbruligis, kaj ankaŭ ĉiujn siajn paperojn kaj rezultojn, kaj pro tio oni ne konservas tiom multe da aliaj. Sed la reĝo en Danio ankaŭ ordonis al li fari aliajn taskojn. Kaj li ankaŭ farigis juĝisto en Kopenhago, li farigis estro de la polico, li farigis urba inĝeniero, kaj li laboras pri la nova kalendaro en konduko de nova kalendaro, la gregoriana kalendaro, li laboras pri novaj mezurunuoj. Funtoj kaj piedoj kaj daŭmoj kaj estas tiu sistemo, sed li estas pli konata pro la malkovro de la rapideco de la lumo. Kaj mi forgesis diri, ke Tycho Brahe li ne nur estis astronomo, li ankaŭ estis astrologo. Kaj li pensis estas kelkaj tagoj dum la jaro, kiuj estas tre malbonŝancaj. Kaj mi rigardas, mi esperas, ke ne mia naskiĝtago estas malbona tago. Mia naskiĝtago estas la kvina de marto, sed la kvara de marto estas tago de Tycho Brahe. Kaj li kiel astrologo opinias, ke en ĉi tiu tago oni estas tre malbonŝanca. Kaj dum la jaro estis dudek malbonaj tagoj. Kaj en Danio oni ofte diras, se oni havas malsukceson, se oni fiaskas, hodiaŭ estas Tycho Brahe tago. Sed nun mi volas iom paroli pri H.C. Ørsted. Estas Hans Christian Ørsted. Kaj li naskiĝis en 1777 kaj mortis en 1851. Kaj li naskiĝis en dana insulo Langeland, longa insulo. Tienio Yorko ankaŭ estas Long Island, longa insulo. Sed ankaŭ Danio havas longa insulo. Kaj li loĝis en ĉefurbo Rudkøbing. Sed kiam li estis 16 jara, li veturis al Kopenhago por studi. Kaj li tre interesiĝis pri kemio kaj fiziko. Sed en la jaro 1903 ne eblis studi kemion aŭ fizikon ĉe la universitato. Estis ja en la infaneco de la kemio kaj fiziko, sed li povas studi farmaceutiko ĉe la farmaceutiko fakultato. Li studis pri la kuraciloj kaj ili ankaŭ la farmaceutoj ja ankaŭ multe laboras pri kemio. Kaj do li diplomiĝis. Kaj li ne nur estis bona kemiisto kaj fizikisto, li ankaŭ tre interesiĝis pri filozofio, ankaŭ pri naturfilozofio. Kaj li tre amis la germanajn filozofojn, naturfilozofojn. Estas ankaŭ romantikaj naturfilozofoj. Kaj estas li studis Fichte kaj Friedrich Schelling kaj aliaj germanaj naturfilozofoj. Kaj ili pensis, ke la tuta universo estas organismo. La tuta universo estas vivulo. La universo estas viva estaĵo.
kai hotro ostel ali tre placis citio ideo. Sed tamen li ankaŭ estis sciencisto. Li estis tre influata per la germana filosofo Immanuel Kant. Li estas plej fama por la eldiro la das Ding an sich und das Ding für mich. La afero en si mem kaj la afero por mi. Kaj mi volas reveni al tiu temo poste en la prelego. Sed fakte li doktoriĝis jam kiel dudek tri jaro. Li doktoriĝis pri filosofio. Kaj tiu Schelling li multe pensis pri la naturo. La naturo devas esti racia, la naturo devas esti spirito en la naturo, la naturo devas esti parto de granda organismo, la naturo devas esti tiel kaj tiel. Sed Ørsted diris, ne estas demando, ĉu ĝi devas esti tiel, ĉu ĝi fakte estas tiel. Oni devas mesuri, oni devas empirie per eksperimento kontroli, ĉu vera la naturo estas tiel. Kaj do li havis tre sciencan sintenon, kaj li volas havi, ke oni povas kontroli per propraj spertoj, ke oni povas esti kontrolita. Kaj li multe laboris pri kemio, kaj li malkovras nova elemento. Hotto Ørsted estis la kemiisto, kiu malkovris aluminio. Estas ja tre konata metalo, sed li estis la unua en la historio, kiu purigis kaj trovis tiun metalon. Laŭ mia memoro estas numero 3 en la perioda sistemo. Sed la plej granda malkovro estis la malkovro de la elektramagnetismo. Vi ja scias, ke oni havas instrumenton kompaso. Kaj en kompaso estas magnetita nadlo. Kaj en kompaso tiu magnetita nadlo povas trovi la direkton al la norda poluso kaj al la suda poluso. Kaj li tre multe laboris pri elektraj kurentoj kaj iun tagon kiam li laboris pri platina fadeno estis granda ŝarĝo ke estis iu fajreto. Kaj do li samtempe vidis ke la magnetita nablo moviĝis. Kaj do li komprenis, devas esti interligo inter la elektra kurento kaj la magnetismo. Kaj li multe interesiĝis pri elektraj fortoj kaj magnetaj fortoj. Kaj tiam oni ankaŭ povis konstrui bateriojn. Kaj do li konstruis galvana elemento, mi pensas. Sed estas baterio, kaj do li havis metalan fadenon kaj baterio. Do elektra kurento kuras tra la fadeno. Kaj do meze en la sulatano li metis kompason kun nadlo. Kaj kiam li enŝaltis la baterion, la magnetita nadlo ŝanĝis direkton. Kaj kiam li enŝaltis la elektron, denove montris la direkton al la norda poluso. Tia maniera li montris, ke estas rilato inter la elektra kurento kaj la magneto. Sed ili ne tuŝis unu la alian. Li estis konvinkita, ke estis kampo, ne videbla elektra kampo, kaj ankaŭ ne videbla magneta kampo, kaj til ke la elektraj kaj magnetaj fortoj influis unu al la alian. Kaj li havis la ideon, lumo devas esti elektraj vibroj. Sed li ne kapablis esprimi tion en matematike. En matematiko, en fiziko ofte estas ekvacioj. Sed li ne kapablis, sed li havis la ideon, ke lumo estas elektromagnetaj vibroj. Kaj kiam mi estis instruisto pri fysiko. Mi tre joyes ke uno tagon ho tro erste aperi sur la 100 krona mon billetto. Sur la 100 krona mon billetto estis portreto de ho tro erste kaj la lia flanko
estis batterio con elektra fadeno kaj komparso con magnetitanado. Do mia tre sciatis en la leciono de fisico de mia poso preni mon bileton, hodiaŭ ni devas lerni ion pri la elektromagnetaj fortoj. Sed ankaŭ estis alia esploristo Faraday kaj dek unu jaroj estis en 1802 ke li malkovris la elektromagnetismon. Kaj tio signifas, se oni havas elektran ŝarĝon, se oni movigas elektran ŝarĝon, do estiĝas magnetan kampon. Ĉiam kiam io elektra ŝarĝo movigas en fadenoj tra la aero, estiĝas magneta kampo. Sed Faraday montris la alian aferon: se oni havas magneton kaj movigas magneton, do estiĝas elektran kampon. Kaj se oni havas fadenon, metalan fadenon, en elektran kampon, do kuras elektra kurento. Kaj tio ankaŭ estas indukcio. Kaj do li montris, kiamaniere oni povas krei elektran kurenton. Se oni movigas magneton ĉe metala fadeno, do estiĝas elektra kurento. Do estas tute simetrie. La malkovro de Ørsted, li movigis elektran kurenton kaj estiĝis magneta kampo. Ĉe Faraday movigis elektra kampo, magneta kampo, kaj estiĝis elektra kurento. Sed mi pensas, kvindek jaroj poste estis Maxwell, kaj li faris kvar ekvaciojn pri la elektromagnetaj fortoj. Kaj do tiu kampo estis fin esplorita per la kvar ekvacioj de Maxwell. Danio ja estas malgranda lando. Ni nur estas 4 miljoner da homoj. Kaj do memkompreneble la danoj ja tre fieras pro tiu malmultaj, sed tamen famaj sciencistoj. Kaj en nova tempo. Oh. Tio estas fotaĵo, ne pentraĵo. Tiam oni ne povis foti, sed tio estas fotaĵo de Ørsted, foto Ørsted. Og de kvinde, kaj li mortis en 1962. Kaj li estis tre bona studento, kaj li studis fysikon ĉe la Universitato de Kopenhago. Li ankaŭ havis la ŝancon studi en Londono ĉe Rutherford. Li ankaŭ laboris pri atomfiziko. Kaj ankaŭ Einstein ja laboras pri la teorio de relativeco. Kaj Bohr estas plej fama por lia atommodelo. Kaj estas nukleo en la atomoj kun protonoj. Ili havas pozitivan ŝarĝon. Nukleo konsistas el protonoj kaj neŭtronoj. Sed cirkaŭ iras elektronoj. Sed ili ne hazarde cirkaŭiras la nukleon de la atomo, montriĝis, ke ili iras en certaj ŝeloj, en certaj niveloj. Kaj kelkfoje atomo povas ŝanĝi ŝelon. Se oni havas atomojn, kaj do oni enkondukas pli da energio. Eble oni varmigas, lumigas, ion fari, kiu kondukas energion al la atomoj, do la elektronoj saltas al pli kaj pli altaj niveloj. Kaj se oni do ĉesas enkonduki energion, iom post iom la elektronoj refalas al pli malaltaj energiniveloj. Sed kiam ili refalas al malaltaj niveloj, tiu energio liberiĝas kiel lumo. Kaj do ĉiuj atomoj havas specifajn energinivelojn, kaj pro tio ili ankaŭ povas elsendi specifan lumon. Por mi estas mirinda afero, de kie oni povas scii, kiaj elementoj estas sur la Suno. Oni povas vidi: estas hidrogeno en la Suno,
estas heliumo sur la suno, estas diversaj aliaj elementoj, de kie oni povas tion scii? Tion oni povas vidi per la lumo. Kaj ĉar por ĉiu atomo estas tre specifa lumo, kaj dank' al spektroskopio oni povas vidi kiaj substancoj troviĝas sur la suno. Kaj eĉ oni povas observi ĉiujn stelojn en la universo. Kaj do oni povas do la lumo trapasas spektroskopon, kaj dank' al la lumo oni povas diri kiuj substancoj troviĝas sur foraj steloj. Oni eĉ povas klarigi kia maniero stelo naskiĝas, vivas kaj mortas. Kaj Tycho Brahe ja vidis kiel supernova, giganta, granda stelo, kia maniero di mortis. Fin di farigis blanca nano, kiu fin explodis. Do Niels Bohr havis ekvacion, li povas diri, ke la diferenco en la energinovelo korespondas al la frekvenco de la lumo. Se estas granda diferenco en energio, do estas pli grandaj frekvencoj, pli grandaj vibroj. Povas esti videbla lumo, sed ankaŭ povas esti ruĝa, infraruĝa, ne videbla lumo, sed ankaŭ povas esti ultravioleta lumo, kion vi ne povas vidi per la okuloj. Kaj tio do estis la bazo de la kvantumfiziko. Tja, kiam elektrono saltas de unu energinivelo al alia, di elsendas kvantum de lumo. Kaj estas plej malgranda kvanto, kaj tio estas unu kvantum. Kaj pro tio oni multe parolis pri la kvantum fiziko. Kaj do oni ankaŭ faris novan atommodelon, tjar kelkfoje partiklo, altså kvanto de lumo, agis, kondutis, kiel de estis partiklo. Kaj kelkfoje de kondutis kiel ondo, vi scias, ke oni povas per da akvo fari eksperimenton per ondoj. Kaj do oni povas vidi ondoj kondutas tiel kaj tiel. Sed kelkfoje la lumo kondutas kiel ondoj. Sed kelkfoje la lumo kondutas kiel la lumo estas partikloj. Kaj tio ja estas iom stranga afero. Lumo estas lumo. Sed kiam ni observas la lumon, ni povas observi diversajn flankojn de la lumo. Kelkfoje lumo aspektas kiel partikloj, kelkfoje lumo aspektas kiel ondoj. Vera estas stranga afero. Sed eble estas kiel Kant diris, das Ding an sich und das Ding für mich estas. La lumo estas lumo, lumo in si mem estas lumo. Sed kia maniera mi observas la lumon, kia maniera mi povas observi la lumon, tio estas alia afero. Kaj do fakte mi pensas, ke oni ne konas la veran naturon de la lumo. Tja, kaj Bohr parolis pri principo de complementaritato. Kaj do oni atingas al la punto, oni neniam scias, kiam elektrono saltas de unu nivelo aŭ al alia. Antaŭe oni ne povas antaŭvidi, ĉu tio aŭ tio elektrono saltas. Kaj oni ne povas diri, ĉu la elektrono tie aŭ tie situas. Do oni komencis paroli pri nubo da elektronoj. Ke la elektronoj tiom rapide moviĝis, ke ne estis partiklo, sed estas nubo de elektronoj. Kaj kie estas la elektronoj? Mi ne scias, sed estas iu probableco, ke ĝi estas kun 70% el 100 probableco, ĝi estas tie, sed ĝi ankaŭ povas esti en alia loko. Kaj Niels Bohr ja ankaŭ multe diskutis kun Einstein. Sed generale Niels Bohr okupitis pri problemo en mikrokosmo, malgrandaj aferoj en la mondo de atomoj kaj elektronoj.
kai Einstein laboris pri la universo. Kai li havis tiun du teorio en la generala kai specifa teorio de relativezzo. Kai por pravigi tiun teorion necesas ke oni observas la universo. Kai Niels Bohr kai Einstein multe diskutis kai ilia opinio ne kongruis. Scheinas hodiaŭ ke pli aŭ malpli ke Niels Bohr pravis en multe de la diskutoj. Ĉar Bohr ĉiam insistis, oni devas mesuri la aferojn, oni devas observi la aferojn. Kai con la vorto de Kant i fakte tiam insistis pri das ding für mich la afero por mi kia maniera mi povas observi la aferon tio estis la plej grava por Bohr sed Einstein havis grandan intuicion kai li pensas eble estas iu abstrakta realezo eble li pensis ke ne estas hazardaj movidoj. Tja, in la quantfisico estas multe da hazardai eventoi. Estas tuta hazarde, kiam elektrono saltas, estas tuta hazarde, kie di trovigas, estas probabletso. Einstein pensis, estas leto pri causo kai efico. Oni devas antaŭvidi, se estas specifa causo, do ankaŭ estas specifa efico. Do oni devas antaŭvidi, ne estas bona klarigo. Kiel ti estas tie? Dank al hazardo. Einstein diris, ke Dio ne ludas per G-kuboj. Vi scias kuboj kun ses, kaj unu, du, tri, kvar, ses, kaj oni ŝetas, oni ludas per kuboj. Kaj do estas ja hazarde. Tiu estas unu aŭ kvin aŭ tri, kaj denove oni ŝetas la kuboj. Estas hazarde. Oni ne povas scii la rezulton, estas hazarde. Sed Einstein opiniis, ne, Dio ne ludas per set kuboj. Kaj li insistis, la naturleĝoj, ili estas konstantaj. La naturleĝoj ne povas varii. La naturleĝoj ne povas dependi de la observanto. Sed Bohr pli kaj pli volis, ke oni devas konfirmi per observado. Sed Einstein pensis, ke kaj ankaŭ kiel estas ne kredeble, ke Ole Rømer ikke havis la ideon, ke la postulas tempo på la lumo ved tulli tra la aero. Då ankav Einstein insistis, la natur leger estas ne sangeble, så då vi ne povas klarige la aferon en tempo kai spazio. Då Einstein diris, då la tempo kai spazio devas sangigi. La leger ne sangigas. Kai tio i ankav estas mirinda ideo, tu vera la spazio ne estas konstanta, ĉu la spazio povas esti kurba, ĉu eble la tempo oni povas ŝanĝi la tempon. Sed tio faktis estis tiu genia ideo de Einstein. Naturleĝoj en si mem, ili estas konstantaj, kaj pro tio li ja estis je tiu flanko, ke das ding an sich, la naturo estas en iu specifa maniero. Di sekvas proprajn leĝojn, sed estas alia afero se oni volas observi la aferojn. Kaj ankaŭ estis germana fizikisto kun la nomo Heisenberg. Kaj Heisenberg multe laboris kune kun Bohr. Ili multe kun laboris, kaj ili kiel en Esperanto estas la hungara skolo, ĉu ne? Kaloksaj, Kotopo, kaj Julio Babo. Sed estigis la Kopenhager skolo, kaj ne estas Esperanta skolo, sed estas skolo pri moderna fiziko. Kaj do Heisenberg montris, ke oni ne povas exakte mesuri iun aferon. Se iu partiklo moviĝas, do mi volas precize kontroli la rapidecon. Sed do se mi povas mesuri la rapidecon tre akurate. Du mine tre akkurat på vestiri, kie di situas. Sed du mi diras, nej, nun mi volas tre akkurat med suri, kie la partiklo situas. Sed du mine samtempe på vest misuri la rapidetson.
Kai do estis io equatio relatio pri necerteco. Kai do estas produkto kiu ankaŭ enhavas la konstanto de Planck. Kai estis iom stranga afero ke estas limo por la akurateco de iu mezuro. Se mi volas observi objekton, do mi ĵetas lumon aŭ elektronon aŭ ion alian en elektrona mikroskopo, en mikroskopo, do mi ĵetas lumon al la objekto, kaj do tia influas al la objekto, kaj la rezulto estas interago inter la objekto kaj la observanto. Do mi ja ne mezuras la objekto en si mem, das ding an si. Sed estas ja das ding für mich la afero por mi. Kaj do laŭ Heisenberg kaj Niels Bohr estas limo, do ni ne povas pli akurate mezuri la aferon. Kaj generale oni pensas hodiaŭ ke Bohr kaj Heisenberg pravas pri la afero, sed mi ja devas substreki. Einstein laboras pri spaco, pri makrokosmo, sed oni ankaŭ nun proponas apliki la principon de Einstein en mikrokosmo. Sed persone, la ideo tre plaĉas al mi, kion Einstein havas, ke la naturo en si mem estas io, kaj di estas io abstrakta realeco, kion oni ne povas atingi per mezuro laŭ fizika vojo. Kaj en sekva prelego en marte mi prelegas pri la dana filosofo Martinus. Kaj Martinus multe parolas pri intuicio. Kelkfoje oni pensas, ke scienco tio estas la vero, aŭ la vero estas la same kiel scienco. Sed scienco estas labormetodo, kaj la rezulto de la scienco ĉiam estas interago inter la observanto kaj la objekto. Kaj pro tio mi ankaŭ opinias, ke oni neniam povas atingi la veron dank al fizikaj mezuroj. Sed Martinus postulas, ke ankaŭ estas alia sensmetodo. Li parolas pri intuicia percepto, ke oni povas laŭ intuicia vojo percepti la veron. Kaj la dana filosofo Martinus li diras, ke li tutsimple presentas la veron, kaj li argumentas, ke li havis tiun intuician kapablon, ke li kapablis sperti la veron, kaj poste li presentas la veron. Kaj inter Einstein kaj Niels Bohr mi trovas, ke Einstein estas la plej intuicia inter la du, ke Einstein dank al sia intuicio atingis la veron, sed ĝi estas iom pli komplika konfirmi en la mikrokosma regiono. Nun mi estas sufiĉe kontenta pri mi mem. Sed ĉu eble estas mallonga demando aŭ ĉu vi volas? En la unua rango estas tu demando. Jes. Jes, mi volas demandi pri Tycho Brahe, lia observatorio kaj la insulo Ven estas atingebla, estas proksima al Kopenhago. Estas temas pri la observatorio de Tycho Brahe. La nomo de la observatorio estas Uranienborg. Kaj li demandas, ĉu tiu insulo V estas atingebla de Kopenhago. Laŭ mi vizitis la insulon antaŭ 20 jaroj, kaj tiu estis de ferboato de Nivo, aŭ estas iu urbo inter Kopenhago kaj Elsinoro. Tie estas malgranda ferboato al vi, sed mi ne estas ĝisdatigita. Eble estas ferboato de Kopenhago, sed mi pensas, ke oni devas iom pli. Ĉu iu scias? Oni povas. Okej, nun
mi audas che fakte estas malgranda ferboato de Copenhago al insulo V. Kai oni povas visiti tion museon, tion observeon, kiu nomiĝas Uranienburg. Mi dankas pro la helpo. Antaŭ nelonga libro asertis ke Johannes Kepler mortigis Tycho Brahe, ĉu vi havas opinion pri tio? Oni diras laŭdire ke Kepler mortigis Tycho Brahe. Mi volas diri ke Kepler uzis la observaĵojn de Tycho Brahe kaj Kepler estigis tri leĝoj pri moviĝo de la planedoj ĉirkaŭ la Suno kaj la moviĝo de la planedoj ĉirkaŭ la Luno ĉirkaŭ kaj do li uzis la rezultojn de Tycho Brahe kaj antaŭ kvar monatojn oni ekzamenis la kadavron de Tycho Brahe por trovi la kaŭzon de la morto kaj fakte Tycho Brahe, je la fino de sia vivo, laboris en Prago. Kai li estis ne enterigita. Li estas en cerco, kiu staras en pregeo Tein, en Prago. Kai dum dek jaroj oni negocis kun la katolika pregeo. Ĉu ni rajtas esplori la kadavron de Tycho Brahe? Kai finfine ili interkonsentis, ke dum uno semaino in Prago. Ili raitis malfermi la keston, preni provoin, kai exameni la resultoin, kai laudira uni volis si la causo de morto de Tycho Brahe. Li ancau batalis in duelo, kai uni malfelice uni fortransis la nason de li. Do li portis argentan nason. Kai eble li antaŭe esploro ankaŭ montris ke estis multe da hidrado, tiu fluida metalo en la haro de li, sed tiu tempe preskaŭ estis hidrado en tiuj medikamentoj. Sed mi ankoraŭ ne aŭdis la rezultojn, sed fakte estas la unuan fojon ke mi aŭdas ke Kepler mortigis lin. Tut certe estas dank al Tycho Brahe ke Kepler povis fari sian tri leĝojn. Do Kepler ne besonis fari tiujn observaĵojn. Sed normale oni diras ke Tycho Brahe estis ĉe granda festeno, li multe manĝis, li multe trinkis kaj do li ne povis maltrinki aŭ pisi. Kaj oni diras ke lia vesiko rompiĝis. Kai li mortis pro tio. Sed esas medicinistoj kiu dios ne eblas ke la urina visigo povas rompiĝi. Sed kiam mi iris en la lernejo en Danio, la kaŭzo de la morto de Tycho Brahe estis rompita urina visigo. Mi dankas pro la kafo.